Diresaun Nasionál Transporte Terrestre halo sentidu úniku ba estrada husi Ponte Bidau Santana to'o kruzamentu Hospital Nasionál Guido Valadares. Diresaun Nasionál Transporte Terrestre no Unidade Tránzitu Munisípiu Dili ofisialmente aplika sentidu úniku ba diresaun ne'e iha loron 26 fulan Marsu tinan ne'e. Komandante Unidade Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetur Valente Soares, esplika razaun fundamentál aplika sentidu úniku ka kria diresaun ida tanba durante ne'e sempre mosu engarrafamentu iha armazén Lita Store oin iha parte Bidau. Atu halo sentidu úniku ba iha diresaun ne'e, hahú husi kruzamentu, entronkamentu Lecidere, Bidau Lecidere, to'o iha kruzamentu Hospital Guido Valadares, ho nia objetivu atu iha área parte husi armazén Lita Store nian ne'e, sempre akontese, to'o iha leten iha Senggol nian ne'e, sempre akontese engarrafamentus. Ho nune'e ami em koordenasaun ho DNTT, ami halo sorumutu ida, i nia rezultadu mak ohin sai agora ita haree daudaun. Para haver se labele mosu tan engarrafamentus iha via públika, iha, espesialmente iha diresaun ne'e. Aleinde ne'e, Xefe Departamentu Tráfegu, DNTT, João Eugênio da Silva hateten, oras ne'e sei halo sosializasaun ba kriasaun sentidu úniku ne'e, no bainhira hetan motorizada ka kareta ruma ne'ebé kontra sei hetan sansaun. Ya, kruzamentu Guido Valadares nian, ya, traffic light nian ne'e, tanba ne'e permanente ona. Ba úniku sentidu ba permanente, tanba ita haree ba engarrafamentu, loroloron kuaze engarrafamentu beibeik liuliu iha armazén Lita Store nian ne'e, tanba iha ne'ebá fa'an sasán grosu. Nia la halo fali armazén ne'e, nia fa'an ho sasán mak halo komunidade sira mak hola sasán iha ne'ebá, halo engarrafamentu, ho ida-ne'e maka ami halo koordenasaun ho PNTL, liuliu Polísia Tránzitu Distritu, ho Nasionál, ami halo koordenasaun hamutuk para hodi haree ida-ne'e, depois ami halo survei tiha ona, katak hatudu katak tenke ser halo nu'usá atu. Ne'e mak ami ohin loron, komesa ba ohin, ohin dia 26 ba ohin, parte ida dalan ne'e, husi Bidau Lecidere ne'e, entaun to'o Arkeiro Hun, sei halo úniku sentidu ba oin, hodi oin ba oin. Tuir planu, DNTT sei halo mós sentidu úniku ba estrada diresaun hudi laran to'o kruzamentu Bairru Pité. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN.